Oro sok paikha, ar bwswk jora o sogwi kha, bophuru sogwi nai ba train rogo mungsa swk kebengmung ba amhai rok do tong. Belai belai hambai tei sari kaham, Haping TV tei Robin nono. Chwng tabuk chini Uttar Pradesh, Allahabad area, chini Prayagraj o chwng sok paijak. Tei chwng kha khaio chwng khwna phungni bisingo no chwng chini je Anand Vihar, je Delhi ni Anand Vihar o chwng thang sogwi nai. Tei kisa problem to kwrwi hinmano. Chwng o chini, mane, signal rok maya wngwi chwng time to time chini train thang maya wngwi tongo, kisa Delhi rok, mane, delay wngwi tongo. Aboni bagwi simi kisa problem chwng face khlai tongo da. Tei baki tei belai bini kaham no choli tongo. Tei chini journey rok bo kaham choli tongo. Tei abo hai rok da. Ayang thangwi kha, lukurokni bagwi, jera thangnairokni bagwi chamung rok ba tongthai nok rok omo ekdom ready khaijak amtwi da. Abo to bebak no chwng swkang bai no chini tongthaini bagwi, chathaini bagwi bebak no thik khaijak. Hingke tabuk chwng thang soi khe, chwng ah jaga thang soi khe, chwng ah jaga swrapsa rinani akholaiwi chwng samung chini je sitting deputation khanani je 5 tarik, abo chwng thang Jantar Mantar thangwi chwng ah jaga thanglainai, thanglai achuklainai, achugwi chini je demand chwng o demand no chwng khorang tisalainai, joto pal baksa khai khorang baksa khai. Acha, ta kaisa oro nukjakmani, semano kaka, semano phaiphuru bo hwnkhe khoroknwi khoroktham khorokbwrwi rok nukjago MDC rok, Tipra Mothani. Taklai hwnkhe je nukjakmani, khoroksa bo MDC nukjakliya, tei ex MLA rok bo tongo, ex MLA rok no bo nukjakya, tei EM rok no bo nukjakya. Tangwi borok khe phaiya, tamni bagwi borok khe reality phaimaya wng ba, amhai rok no ni kunu abo to tong, kebengmung rok to tong aro, hani bagwi de borok phaiya. Abo to bongni jani personal view, ang ah jaga kuno comments mane khainani thangya, abo borok jani self borok train twi phaina muchungya khe ba phailiya na, borok flight twi phaina muchungya khe phaikha na. Chwngno je daityo rijak kha, je committee khlai rijak kha, je mane chwngno je committee ni bisingo charge bakjak kha, chwng tabuk ah jaga o ang tongo, hingke ani colleague Saroj tongo, hingke chini dara manok dara Biswajit, hingke bai Swapna song tongo. Chwng chwngno je responsibility rimani, chwng train twi tuwi chini borokno kaham kwrwng khai twlangwi, je chini Jantar Mantar o je 5 tarik ni bisingo sogwi chini je demand no twlangwi khwna rinani bagwi. Hingke borok tangwi rail twi phaiya ba tangwi kuchuk twi thang, aboni khe ani thani kuno answer kwrwi. Abo hwnkhe bongni jani jani bepar, borok rail twi phaina muchungya na, train twi, mane flight twi thangna muchungna, aboni bagwi borok phailiya na. Ma train no hwnkhe aswk somoi borok 3-4 din journey khainani bagwi bongni problem wngna, o problem ni bagwi borok train twi phaiya ba kuchuk twi thangna amtwi hinwi ang khe uansugo da. Dophani bagwi samung khainai hwnkhe, dophani bagwi samung khainai bo hinwi tongo hwnkhe, salnwi salthamni bagwi tamni bagwi sacrifice khai maya na. Bo hai uansuk twi. Ang abono sana muchungo, aboni twi ang thani kuno comments kwrwi, bongni personal view borok train twi phaina muchungya, train twi phailiya na, kuchuk twi phaikha na, abono sanai ang. Hambai. Taklai oro jara train bai phainai rokno khoroksa bo Tipra Mothani borokno, senior leader rokno nukjakya. Only YTF ni borokno simi working president ba GS rokno nukjago. Tamoni bagwi MDC ba EM ba ex MLA rok train bai phaiya. Borokni khe tamo, tamoni bagwi borok khe mane sacrifice khai maya dophani bagwi bwswk kosto wngwi tong, rail o bum hai wngwi tong, amoni twi nwng tamo sana muchung? Puilano belai no hambai. Chwng taklai chini oro je nini question je swngmani chini tamoni bagwi oro taklai senior leader rokno daityo rwjakliya ba tangwi MDC, EM rok khoroksa bo train bai phai manliya. Ang puilani first point obo sanai, chwng senior leader rokno daityo rwjakya wngya rwkha. Hai phano chwng aboni bisingo chini oro tabuk tongo chini senior leader ni bisingo chini borom gwnang Manav Debbarma, Biswajit Koloi, borokno apatot oroni chini senior leader hisabwi khe tai Philips Reang, hwnkhe kwbangma tongo, ang bo muitu maya phano wngwi tongkha na. Chini bosong tongo, kwbangma tongo, bwrwi rok bo tongo, bwrwi ni president bo tongo. Tai tamni bagwi MDC, EM rok borok train bai journey khai. Ani kok abono tongnai, chwng MDC, EM rok tangwi phaiya, abo to chwng sai maya, bongni personal law, bongni personal law phano tongwi mano. Hai phano ang abo nane borok, borokni kuno personal ni samung tongna, abo borok phai maliya. Tei chini CM bo haino, CM sir bo haino, bobo phai maliya wngnai, je khnamani. Karon bobo Chwng jotono MDC, EM rokno chwng TTADC administration jodi no yakar phai hwnkhe ayang bo khali wngnai. Aboni bai borokni personally tongna, aboni bai borok phailiya. Hwnkha hwnkhe tini dino chwng o jaga tini thango. Chwng je bubagra chwngno dagio, chwng bubagrani fighter tei warrior. Chwng je bono daityo rwmani, je bo bai chwng daityo rwjaknai, a daityono chwng palon khai tongo. Miyani simi tini sak jora nai naidi chwng mai chamungni nwngmungni bising twi bo haino chwng bebakno jotono chamung nungwi tongo. Tini bo je tini aimani khoroksa phano kebo chwng train o mai machaya kho tini tabuk sak jora. Haimani jotono pailai chai tonglaio. Karon tangni chini kwbangma crossing lermani bagwi, signal mayani bagwi chwng time mote sogwiwi chwng aro sogwi manliya, a station o sogwi maya, jeta Kanpur station, a jaga chwng sogwi ya, abo chwng chini chamung rok maya wngwi thangkha. Hwnkhe abo chwng bujor twi thangwi tabuk lerno chwng abo tak saimaya kho. Tei joto borok rok tabuk baksa baksa chwng je saima mote, baksa baksa chini MDC, EM, tei borok ex MLA rok, borok hoite borok flight bai phainai. Kunu karonwi borokni jekunu samung tongna, aboni bai phaimaya hinwi ang uansukgo ta abo ani bepar ta abo.